Ahakoa e tōtara wāhi rua ana a Whakatōhea i tā rātou tono raupatu ki te Karauna, hei tā te Toihau a Robert Edwards, ko te tūmanako ia kia tīmata tā rātou kōrero kanohi ki te kanohi ki te Karauna hei te tīmatanga o te tau hou, i raro i tētahi whakaaro kotahi. Anei te pūrongo a Ngāhuia Wade. Ko te whakakotahi i te iwi, ehara i te mahi māmā. He mea uaua rawa atu tēnā, engari me kī, ētahi o ngā upoko mārō kua haere, engari kua heke mai ki ngā, ki ngā tamariki ināianei, ākuni ka māmā pea te haere. I te tau 89, i whakahē Te Whakatōhea i te tono a te Karauna he 40 miriona te wāriu, kātahi rātou ka tōia ki muri. Kei te hiahia te Karauna ki te hana mai, ki te awhi pea i a mātou, ki te haere ki runga i te te huarahi tika me kī, te huarahi e tika ana mō rātou, hoi anō, ko te te huarahi e tika ana mō mātou te Whakatōhea te mea nui. Anei kei raro nei nā hapu katoa o te Whakatōhea. Te mahi a te poari o te mahi a te Whakatōhea ki te whakakotahi i ngā hapu katoa i raro i te korowai o tō tātou tipuna Whaea a Muriwai. E ai ki ngā karere o te wā, 67 te wāriu o te pūtea e kimi ana rātou, kai te whakahē te tiamana i tērā. Ki ahau nei nā, ko te whenua te mea nui. Engari, te pūtea, me noho te pūtea mō tēnā wā. Ko tā rātou e kimi nei, 177 eka whenua, 35 kiromita o te takutai moana me te whanga o Ōhiwa. Ko te tūmanako o te Poari o Te Whakatōhea, ka tīmata ngā whiriwhiringa me te Karauna hai te tau e tū mai nei. Ngāhuia Wade, Te Karere.